Katur. Mék, Mék, ijo to, Mék? Mék, énggal ya nak bedik, Mék, payu kema satua. Né timpal ayu ba ngantiang né liu. Ijo kadén lakun, wéh. Mék. Aduh, nak cenik nénénan, sing nang dadi adéngin, kondén lebeng goh nasi mémé. Mémé. Om Swastiastu. Jegég bagus pianak mémé suba dini. Kénkén, payu kal ningeh mémé masatua? Adi sing ada masaut, payu né kal ningeh mémé masatua? Nah, ané jani mémé lakarang nyatuayang satua I Cupak tekén I Grantang. Kéné, kéné satuané. Kacerita di désa anu, ada anak luh pacul ngelah pianak dadua saha muani-muani. Ané kelihan madan I Cupak. Awakné gedé, kulitné selem, makumis jempé, makalés bréngés. Bokné jering, basangné, basangné. Kénkén basang nak mokoh? Kénkén? Béyot basangné. Adiné madan I Grantang. Pangadegné lanjar, kulitné kedas, bokné nyelep, bagus. Tuturné alus nglangenin ati. Sedek dina anu, I Cupak tekén I Grantang katundén ka cariké olih méméné. I Cupak maplalianan dogén. I Grantang matekap nututin sampi. Sasubané suud I Grantang matekap, I Cupak mara masih suud maplalianan. Suba lantas kéto, I Grantang nu nyidang mamunyi alus tekén beliné. "Beli, beli kemu mulih ba malunan. Yang lakar manjus malu bedik. Bes kéné genit daki awak tiangé. Kalin ba nah, Beli." Masaut I Cupak. "Oh, alah, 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 alah. Oh, lo ule ayuna. Oh, lo ule ayuna, na." Pih, demen atin I Cupak. Mara liwat uli tongos I Grantang manjus. I Cupak jeg makipu, makipu kanti awakné maong kodong uyak endut. Nawang apang éngkén? Nawang ten? Apang kadéna I Cupak ané magaé. Jani I Cupak majalan ngemulihan. Majalan gledah, gledoh. Baat ya ngaba basang. Suba neked di wangan umahné. Ia suba ngeling gelur-gelur. "Awé, awé, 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 oh, ada né yo, ayan nyén yo, oyo ndemé, dok cang oyo né dok. Aci mé, aci, aci nah, aci mé, dok né no mé." Mara dingeh kéto tekén méméné, méméné suba brangti. Ngerti pesan tekén I Grantang. Méméné mamunyi. Nah, yén seken cara munyin ceningé, bén jepang, I Grantang teka lakarang tigtig mémé. Lakarang tundung mémé uli jumah. Kacritayang jani, I Grantang suba majalan mulih. Suba neked di umahné, jag-jag-jagina tekén méméné. Éh, cai Grantang, nirguna mémé ngelah pianak buka cai. Goba dogén bagus, sakéwala parilaksana jelé. Jani magedi cai uli dini, magedi. I Grantang ngeling sigsigan, sawiréh ia sing nawang, apa ya pelihné. Mé, apa pelih tiangé, Mé? Mara tiang neked jumah, mémé suba galak tekén tiang, Mé. Yén mula ulian tiang magedi, mémé lakar bagia ngajak i beli. Jani tiang pamit. Yén ada pelih, tiang ngidih ampura tekén mémé. Majalan I Grantang ninggalin umahné. Teka suba jani I Cupak. Mé, ané lolé ija to, Mé? Ané lolé ija to, Mé? Ané unda, ané lolé. Ija lo, ané, Mé, ané, ané. Kéto. Oh, olo ilu aja ané lolé. Olo kaya gini. Ngamuk ia I Cupak. Lantas ia nututang adinné. Marasa tekén déwék pelih, méméné masepan-sepan ngaput takilang, lakar bekelanga I Cupak nututin I Grantang. Kacritayang jani, bakat baana I Cupak ngetut adinné, ditu di bencingah Puri Kediri. Ditu lantas ia paling sawiréh jagaté sepi litig. Tusing ada jelema sané majawatan. Sledat, sledet, kipak, kipek. Ih, tepukina di bucu ada dagang nasi, nasi bé guling. Lantas I Grantang majalan maakin dagang nasi ento. Jero, nawegang tiang jagi matakén, sujatinyané niki mawasta jagat napi? Dados sepi litig nggih. I Dadong dagang nasi lantas masaut. Cening, né adané jagat Kediri. Jagaté né sepi sawiréh putran Ida Sang Prabu kapandeng ban I Benara. Jani Sang Prabu ngawéntenang swayambara. Nyén ja ané nyidang matiang I Benara, lakar kaadegang ageng olih Ida tur kasandingin ban putrin Idané. Mara dingeh kéto, sangkuak munyina tekén I Cupak. Wéh, ah, jelog to, ah, jelog to. Ah, batek matiang raksasa ukud. Olo idang, olo, olo ndang. Né gaéto, CGT. Ah. Lantas I Grantang pedih tekén adinné. Eh, beliné busana ngensap tiang, Bu. Beli. Sing dadi beli kéto, Beli. Sumbar adané beli mamunyi to. Petilesang dék raga, Beli. Ané jani, I Dadong dagang nasi suba majalan, ia jagi matur ring Ida Sang Prabu. Ida Sang Prabu mapaica ali-ali mas masoca mirah, tur nedunang pajenengan Puri Kediri. Pica ento lantas baang I Cupak tekén I Grantang, kal ngalih I Benaru. Kacerita jani, majalan ia ajaka dadua, lakar ngalih goa tongosné I Benaru. I Cupak kaliwat bedak, tuh kolongané. Nepukin suba jani ia telaga gedé, pakéna tekén I Cupak. Adiné, adiné, adi, ngilajit buané. Oh, lo dak né. Eh, dadi ajeng né, oh. I Grantang masaut. Beli, to boya ja telaga, Beli. To nak wantah encana I Benaru. I Cupak tengkejut. Kenehné, yén encehné gén monto, menapa ya gedén I Benaru? Buin lantas ia majalan. Jani, tepukina ada gegumuk cara anakan gunung. Pakina tekén I Cupak. Adiné, adiné. Oh, ai lo, ai lo, ai. Oh, ada ulung, ada ulung. Adi, boné. Ngit, ngit boné. Oh, ulung apa ya to? Masaut I Grantang. Duh, Beli. To sing ja gunung, Beli. Ento tuara ada lén wantah taina I Grantang. Huh? Makecog ya I Cupak ngandongin I Grantang jani. Oh, oh, lo cengani, oh, lo ule, oh, lo ule lah. Oh, lo cengani. Beli, tutugin malu buin bedik. Né suba paek umahné I Benaru. Jani majalan, majalan buin ya, jak kadadua. Kanti neked di sisin goané. I Cupak suba jejeh, jejeh ngetor ya. Lantas, I Grantang mabesen. Beli, lamun beli jejeh, beli ngoyong malu dini. Titiang mabesen, yén saget pesu getih putih, to artiné tiang ané kalah, Beli. Sakéwala, yén pesu getih barak, to artiné I Benaru suba mati. Ingetang pabesen tiangé, melah-melahang beli ngoyong dini nah. Majalan ya I Grantang ka tengah goané. Uling joh, tepukina Radén Déwi nangis sigsigan. Ditu lantas ia majalan makin. I Benaru bangun. Eh, cai manusa! Wanén cai mai. Apa alih cai clapat-clapat mai? Né, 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 I Benaru. Wanén cai mai, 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 mai. Sedeng melah basang nira layah. Lakarang cérék getihné. Lakarang pakpak tulangné. Mai, mai. I Grantang lantas masaut. Eh, cai Benaru, kai Grantang, kai utusan Puri Kediri, kai tusing takut. Jani kai lakar mendak Radén Déwi, lakar waliang kai ka puri. Mai, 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 édéngang kawisésan cainé. Ditu lantas ia masiat. Wiréh kawisésan I Grantang, nyidang ia menék di tunduné I Benaru. Pesuanga keris pajenengan Puri Kediri. Lantas tebeka beneng ngenénin tenasné I Benaru. Makecrot getih putih meliah kanti ka sisin goané. Di sisin goané, I Cupak suba nepukin ada getih putih. I Cupak sebet masih ya inget tekén beliné. Aduh, ati Beli Lolo, ati Beli Lolo. Iya mati. Olo, ada gak aga lo. Lantas ia ngénggalang ngedeng taliné. Kedeng taliné ento tur nyunggi Radén Galuh. Walianga budal ka puri. Ida Sang Prabu garjita dahat. Seneng manah Ida ngaksi putrin Idané. Ditu lantas, I Cupak kadegan agung tur kasandingin baan I Benaru. Néh, mamunyi kelan ba kulkul banjaré, Puk. Hah, antos dumun, bin kejep gén, ah, bin kejep gén. Nyanan mémé orang main tungkak nyan, tutug bebedik aja né. Jani, I Cupak kadegan agung. I Grantang nu matanem di goané. I Grantang ngemenekan bés-bés bangkéné I Benaru, lung-lung tulangné, pacek-pacekanga anggona tumbu. Kacritayang ngidang I Grantang menék. Tur ia matur ka puri. Yén sujatinnyané nak wantah I Grantang ané ngamatiang I Benaru. Ida Sang Prabu duka. I Cupak lantas katundung. I Grantang ané payu kaadegan agung. Nah, kéto nyén, yén anaké ané maparilaksana corah, sinah jelék ané kapanggih. Yén anaké ané maparilaksana becik, sinah rahayu ané kapanggih. Mapan galah suba tengai, kanggoang malu amonto nggih. Nyanan tutugin mémé buin. Mén Bakung luas ka pura, kirang langkung sinampura. Om Santi, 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 Om.